E ngā manawa tuawhiti o te reo, tēnā rā koutou katoa, nau mai rā ki Whangārei. Kei te whakapāho matawā mātou i tētahi o ngā huihuinga tino nui whakahirahira o te tau. Nā, kei te whakaritea i tēnei wā nei te atamira mō te tuaritanga o ngā tohu. Engari, hei roto i te roanga atu o tā tātou hōtaka i te rā nei, te tūmanako kia whakamōhiotia atu koutou ki ngā toa. Neke atu i te 40 ngā kapa o ngā kura o te motu kua tū ki te papa whakatū waewae nei i ngā rangi e rima kua taha ake nei, me te aha, ōturu ana ngā karu o te minenga i tae mai, i te kounga o ngā haka, ngā poi me ngā waiata. Nā, koia tonu te āhua i kitea i te rangi nei, he ai ki te pūrongo a tō mātou tangata, a Rapaera Tāwhai. Koinei nā huina kura aho matua nō roto o Waitaha. E wero nei i te Minita i nā take mātaurana kia whakarono ki nā hiahia o nā kura. Ā, i ea pai ngā mahi, ā, āe, pai ngā mahi. Mai i Waitaha, Hoki mai ki te rohe o Te Awakairani ki te hua tai Katorika. He huina o nā kura Katorika o reira. E tani nei ki te whaea o te ao kapa haka a Pimia Wehi. I'm really proud of the group, like we did really well, we've been training really hard, we just went out there and did it for ourselves, for our whānau and for our rohe. Heke atu ki nā tohuna poi o Ōtaki ki te kapa o Ōtaki Te Rāhui Kura. Hei pai, ka mamae te korokoro inānei, āe, he pai. Whakawhiti atu ki te uru ki nā taniwha haka o Waikato. Ko nā tai ātea wharekura. Ki oku whakaaro i ia ngā mahi koe te taha ki te kapa, ā, nā runga anō i te pukumahi, ā, ki oku whakaaro, ā, i eke tātou ki taumata tiketike i te rangi nei, ā, nō reira he pai tērā ki au. Ka tika he whakataetae nui kai te haere. Rāpae Tawhai Te Karere. E te iwi kei tōku taha i tēnei wā tētahi o ngā kaiwhakawā tino mātau, Rāhui Papa nō roto mai o Tainui waka, tēnā koe Rāhui. Tēnā koe Scotty. Pēhea te taumata o ngā kura i tēnei tau? Mai anō i tōna tīmatatanga i te tau 2000 kua tino piki te kounga o ngā ā, o ngā mahi a ngā tātou tamariki. Ā, kua kite ake nei i te takaporepore i runga i te, te paparewa, ā, i te, te kounga o te haka, te kounga o te waiata, o te poi, o te aha, o te aha, o ngā puoro Māori, ana, koira, ā, kua tino piki. Ngā mahi katoa kua kite nei koe i tēnei wiki, ko tēhea te mea i hopu ai i tō ngākau? O ngā kapa e 43 Ko ngā kapa e 43. Ā, me noho taiapa Koina te, koina te kōrero a te kaiwhakawā. Ko ia hoki. E noho taiapa ana. Me noho taiapa ka tika, kia pāho rānō rā ngā whakataunga a ngā tamariki, ā, heoi anō rā, ko ōku ake anō whakaaro ki a au anō. Kāre koe mō te whakamōhio mai i a ia tonu nei ko wai te kapa i toa? Ā, kāore, kei pā manawa mai koe. Tēnā koe Rāhui, mihi nui ki a koutou te kāhui whakawā, nā runga anō hoki i te mahi nui i mahia e koutou i tēnei wiki. Tēnā koe. Kia ora Scotty. Hoi anō rā e Peata, kei te rāngona te wairua āmaimai, te wairua hukihuki i tēnei wā tonu nei, i te marea e tatari ana ki ngā whakatau. Me te aha, kei te whakataetaehia he mana nui, he mana nui tēnei kei te whakataetaehia e ēnei kura nei. Ko te pātai ia, mēnā rānei ka mau anō i te kura o Rītana te mana nui e kōrerotia nei. Hei roto pea i te haurua haora e tū mai nei te roanga o tā tātou hōtaka o Te Karere, whakamōhiotia atu ai koutou ko wai i hua, ko wai i tohu. Hoi anō mō tēnei wā, hoki atu ki a koe. Kia ora Scotty.